activities. I will take only the budgeting part of it because I am familiar with that. So, how much budget allocation is being provided for the Muslim women for their development, either in education, skill development, health, or any other activity? Very little. Their population is 14%, out of it 7%, that is every seventh person is a Muslim woman. In spite of that, how much money is being allocated at various levels of budgeting in the country? Government of India has identified 41 districts in the beginning and now 100 districts as minority districts, where the population of minorities is more than 25%. And for them, the skill development is there. For them, there are so many welfare schemes are there, but nobody knows. There is awareness is not there. I request the National Commission for Women to take this up and provide funds so that the awareness to the Muslim women as to how and where the schemes are, how to access those schemes, how to take advantage of those schemes is provided at their doorstep, so that they can come out and enjoy the benefits of welfare schemes that the government is trying to give. And that, like last time, I think last week, there was a report in the paper that for marriages, so many 100 to 200 crores was allotted, but 50% of the allocation of that fund was not utilized at all. It has gone back. So this sort of thing should not happen. The allocation of funds, whatever meager funds that are being allocated, are not being taken advantage of the targeted population. So what is the point of having welfare schemes which are not taken advantage of, which are not accessed by the targeted population? I request the National Commission for Women and other authorities which are concerned in this to take a decision on this and provide the necessary awareness and the impetus and the incentive to take advantage of these schemes. Thank you very much. I'm very grateful to both the Aminas for calling me here today, as women's causes are very dear to me. I not only work for Sabdariya, but I work for all women in distress. I would like to start by quoting Amartya Sen, who says there are 6 million women who have been finished. They didn't die a natural death, but were killed. 6 million. No war has killed so many people. Even the Nazis didn't kill so many people. It has been killed by men. And every day, 24 women are burnt, and out of them, you can imagine how many are women that belong to the Muslim community. I would suggest that we should, now the time has come that we should sensitize men and women, girls and boys at a very early stage. Girls should be taught their rights in Sharia and in the civil code, Indian civil code, and they should understand what their position in society is and how they should behave. These minor things are not taught to them, that what is a good touch, what is a bad touch. Incest is rife. I'm so sad to say in Muslim communities, in the slums you go and you hear about it in hushed tones, it's hidden under the carpet. I feel very bad about it. Nobody talks about it. It has to come out. People have to talk about it. I think girls should learn to talk about the distress or something. If they can't talk to their parents, they should have a friend. They should be encouraged to have girlfriends from an early age, their best friends whom they can unburden their soul to. So then the society or a helping hand can reach out to them. Vocational-based education, as so many speakers said, would really make
a lot of difference in the women's life. Vocation that teaches them to be independent financially and makes them a very formidable entity. A woman has a lot of rights in Islam. As a small child, my father taught me that कोई उंगली उठाए तो मैं हाथ तोड़ दूंगा तुम्हारे पे. You know, a father should, एक भाई, एक बावा, एक बेटा, ये वो है ना कि अगर मेरी बहन पे, मेरी अम्मा पे, मेरी बीवी पे अगर कोई बुरी नज़र डाला तो आँख निकाल दूंगा, अगर हाथ उठाए तो हाथ तोड़ दूंगा. ये रहना आपका मकसद. Police is totally insensitive to the Muslim woman, more to the Muslim woman. But it is not gender-based, it is not culture-based. I have seen Marwari women in the police stations hanging around there for months on end, and an FIR is not lodged till they grease the palms. The police women are the worst. Yes, the society, somebody was telling me that, you know, social workers cost so much. Why? Every woman should become a social worker. Every woman should be socially conscious. You can't go out in the field, you talk to your maids, you talk to your neighbors, you must be aware, you must help. अकेली ज़िंदगी अपनी अच्छी सुधार लेके वो ज़िंदगी नहीं है. आप दूसरों के वास्ते जीना. हर औरत की जिम्मेदारी है कि एक दूसरी औरत को मदद करे. इसी में सुधार हो सकता है. खुद करना चाहिए अपने को. दूसरों के पास हाथ पसार के जाने की कोई ज़रूरत नहीं है. The other day I read in the papers, a very renowned lawyer, Shafi Mahajan, pleaded that divorced women who get maintenance, supposed to get maintenance for 3 months, वो भी 400 नहीं देते. These men should be liable to let go of 20% of their property or provident fund or their earnings. अगर रिक्शे वाला है तो रोज उसकी कमाई में से 20% निकाल के बीवी को देना. क्योंकि अगर आप 3 बीवियों को छोड़े तो आपके 60% चले जाते. तो मेरा बस इतना ही वो है. मैं आप लोगों के सामने हाथ पसार रही हूँ. एक दूसरे को हेल्प करिए. और मेरे भाइयों से कि अपनी बीवियों, बेटियों, अम्माओं, बेटियों के साथ आप लोग ना इंसाफी मत कीजिए. थैंक यू. Assalamu alaikum to everybody and good afternoon. When I was called last week to take part in this colloquium being held over here, I was a bit happy that this issue is being addressed of mainstreaming Muslim women. But more on the lines, I felt a lot of distress, a lot of sadness that we have come to a stage where we need to be mainstreamed now. It has caused me a lot of hurt and a lot of anxiety, as a lot of speakers were talking just now over here, that what is it that has taken us so much far behind? What is it that the process of development has just gone by us? Why have we been left behind? So a whole lot of these pertinent questions are in my mind today also, and I'm sure they are in the heads of everybody over here also. And I would disagree to a certain extent on the fact that mainstreaming is probably required. I would say it's more of, we should be looking more of getting the women and the community as a whole into the mainstream. So I have a very short and crisp presentation over here so that I will not be taking up more of time. So women are constituting the power of the half of the human resource. So I think we should be looking at women. They should not be left behind in the process of development. What do Muslim women in particular, what do they want? What I believe is the demands of the Muslim women are not very far from our other counterparts, the other Muslim. So what the other community women want is similar to what the Muslim women also wants. So let us not just exclude
Muslim women separately that our needs are this, our needs are this. A part of it is that we need to have a specifically religious bent. But the needs of the women as such, I believe, are the same. All the women. Let it be the Dalits, let it be the Christians, let it be the Hindu community. So we are not very far behind from it. The problems of Muslim women are many-sided and closely related to the problems of the Muslim society in general. So if the Muslim community, if the Muslim society has illiteracy, the Muslim women have illiteracy. If there is lack of employment opportunities for the Muslim community, the Muslim women are a part of the Muslim community, I feel. So let us consider the entire community in a holistic manner and then look at mainstreaming the entire Muslim community, I feel. So once you mainstream the entire Muslim community, women would be definitely indirectly benefiting from it. Can I have the next slide? Why the need arises for Muslim women to be mainstreamed is that we need enfranchisement within the community to reap the benefits of development, which are definitely education. If we are looking at getting in more skills, opportunities. Can I have the next slide? I would directly go into what we need to do over here because Dr. Amina was also talking about, let's look at solutions. And at every meeting, at every conference that I go, I'm generally a solution seeker. And I make sure that I put my words across to the panel over here from NCW. What we need to do specifically is, I have tackled a few points, which is we have to tackle the community as a whole. So we do not leave the men behind. What happens is usually when women NGOs are working, we are talking about development of Muslim women, and what happens is there is a great imbalance in the community because the men are getting left behind then. So we have an uneducated woman who is being empowered, who is being given trainings, who is being given education. What happens to the Muslim men in the family? They are still at the 7th class dropouts, they are still at the 10th class dropouts, and we have this woman who's marching ahead. What does the man do? He tries to pull her behind. It is a natural process, it's a psychological process. So we have to ensure that we tackle the problems of the Muslim community in general. We should be using, I'm a great believer of technology and I believe that it can do wonders, especially when we are looking at the macro level of empowerment. So we should be looking at, can I go back to the slide please? So we should be looking at technology as a tool to strengthen women. Let us use technology, let us use IT, let us use ICT, let us use mobile technology to empower women. Create our own agendas and use global platforms. And I'm also a firm believer that there needs to be development of Muslim leadership, women leadership in particular. So I would urge the panel to be actually looking at developing Muslim leadership in women. We do not want to be saved by the world. We do not have a need to be viewed as oppressed women. And I do believe that there is a lot of media distortions in this fact. When they talk about Muslims, it's only triple talaq, it's about issues which are basically for us non-issues. Thank you very much. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे खुशी है कि मुझे इस मबाहिस में दीनी मदारिस की तालिबात और मेन स्ट्रीम में उनका किरदार इस मौजू पर बोलने का मौका दिया जा रहा है। मैं जामे मकारिमुल अखलाक की डायरेक्टर हूँ और उसी बैकग्राउंड के साथ कुछ बातें आपके सामने रखना चाहती हूँ। मदरसा एक अरबी लफ्ज़ है और इसके वही माने हैं जो कि इंग्लिश में स्कूल के होते हैं। मैं मदरसे की एक तालिबा होने के नाते मदरसे की ज़िंदगी को मैंने बहुत करीब से देखा है और फिर मदरसे में तदरीस और मदरसे की इंतज़ामी उमूर में मैं 25 साल सफ़र तय कर चुकी हूँ। एक तालिब इल्म, एक उस्ताद, एक मुंतज़िम होने के लिहाज से मैंने मदरसे की तर्ज़ ज़िंदगी, तर्ज़ तालीम और उसके मेयार में आई हुई तब्दीलियों को बहुत करीब से देखा है। आलिमियत और फ़जीलत की तालीम के दौरान ही दीगर तालिबात के साथ मेरे मदरसे ने भी मुझे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से मैट्रिक और फिर इंटरमीडिएट करने का मौका दिया। मदरसे की तरबियत में तालिबात में इल्म की ऐसी जुस्तजू पैदा हो जाती है कि वह फिर अपनी दीनी तालीम मुकम्मल होने के बाद खामोश नहीं बैठती बल्कि मुसलसल अपना सफ़र जारी रखती हैं। चुनांचे मुझे भी उस्मानिया यूनिवर्सिटी से पीएचडी करने के अलावा हैदराबाद यूनिवर्सिटी, मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी, अन्नामलाई यूनिवर्सिटी और इफ्लू से बहुत सारे कोर्सेज़ करने का मौका मिला।
وہ مدرسہ جہاں میں نے تعلیم حاصل کی ہے 40 سال قبل قائم ہونے والا یہ مدرسہ رامپور یو پی میں ہے، جامعۃ الصالحات، لڑکیوں کی اعلیٰ دینی تعلیم کا اولین مرکز کی حیثیت رکھتا ہے۔ اور سوچئے کہ 4 ڈیکیڈز پہلے ان ذمہ داروں نے یہ دور اندیشی کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے اسٹوڈنٹس کو عصری تعلیم سے جوڑا تھا، اور اب یہ مدرسہ جامعۃ الصالحات اور اس جیسے بے شمار مدرسے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، جامعہ ملیہ دہلی اور مولانا آزاد یونیورسٹی سے ایفیلیٹڈ ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دینی مدارس میں پڑھنے والی طالبات کو مین اسٹریم میں لانے اور ان کی سماجی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے قابل بنانے کے لیے اہل مدرسہ ہمیشہ سے کوشاں رہے ہیں۔ یہاں یہ سوال آپ کے ذہنوں میں پیدا ہو سکتا ہے، آخر مسلم طالبات سرکاری اسکولز کی فری تعلیم کو چھوڑ کر کیوں مدارس کا رخ کرتی ہیں؟ اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن جو وجوہات آج کے اس اجلاس سے تعلق رکھتی ہیں میں انہیں گوش گزار کرنا چاہتی ہوں۔ ریاست حیدرآباد جو کبھی آندھرا پردیش تھا، آج تلنگانہ اسٹیٹ، اس میں لڑکیوں کے گورنمنٹ اسکولز اور کالجز بہت سارے ہوا کرتے تھے، لیکن اور اس میں مسلم خاندان اپنی بچیوں کو پرائمری ایجوکیشن سے لے کر ہائر ایجوکیشن تک بھیجا کرتے تھے، لیکن بدقسمتی سے لڑکیوں کی ان اسکولز کو مٹا دیا گیا اور ان کی جگہ مخلوط تعلیم کو ایجوکیشن نے لے لی۔ اس کے باوجود مسلم لڑکیوں کے والدین نے اپنے بچوں کی تعلیم کو روکا نہیں، البتہ مخلوط تعلیم کی خرابیوں سے بچانے کے لیے انہیں مدارس بھیجنا شروع کر دیا۔ چنانچہ آج سرکاری اسکول سے زیادہ دینی مدارس میں طالبات پڑھتی ہیں۔ البتہ جو اسٹوڈنٹس ابھی بھی سرکاری اسکولس میں پڑھتے ہیں ان کو جو مسائل درپیش ہیں میں 1-2-3 باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ پہلی چیز تو یہ کہ ان کو اسکول کے کریکولم اور کو کریکولم ایکٹیویٹیز میں امتیازی سلوک کا سامنا ہے، وہ وہاں اجنبیت کا شکار ہیں، نہ تو انہیں اپنے آپ کو سلیبس میں پاتے نظر آتے ہیں اور نہ کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں ان کا ذکر ہے، کیونکہ گورنمنٹ نے سلیبس کو اس طریقے سے تشکیل دیا ہے کہ اس میں صرف ایک مخصوص تہذیب کا غلبہ نظر آتا ہے۔ یہ حکومت کی غفلت ہے کہ انہوں نے اسکولی نصاب کو تیار کرتے وقت سماج کی ہمجیتی تہذیب اور سماج کے تمام طبقات کی ضرورت کو ملحوظ نہیں رکھا۔ اس وجہ سے مسلم لڑکیوں کے سرپرست اسکول کے بجائے مدارس کا رخ کر رہے ہیں۔ آج صورتحال بدل چکی ہے، خاص کر حیدرآباد اور دیگر مرکزی شہروں میں مدرسے کا تصور مکمل طور پر بدل گیا ہے، کیونکہ ہر وہ اسکول جو مسلم انتظامیہ کے تحت چلتا ہے اب مدرسے کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے، کیونکہ اس میں دینی تعلیم کو شامل کیا جانے لگا ہے۔ مسلم معاشرہ یہ محسوس کرتا ہے کہ آج کے جتنے ماڈرن ایجوکیشن سینٹرز ہیں، انسٹیٹیوشنز ہیں، انہوں نے وہ وہاں کے اسٹوڈنٹس کو کمانے کے قابل تو بنا رہے ہیں لیکن ان کے کردار بنانے میں ناکام ثابت ہو رہے ہیں۔ اسی لیے وہ ایسے اسکولز کو ترجیح دے رہے ہیں جہاں پر دونوں ایجوکیشن ہوں، اور ساتھ ہی مدارس بھی اپنے آپ کو ماڈرنائز کر کے ڈسٹینس ایجوکیشن موڈ میں بھی اپنے دینی تعلیم کو عام کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے کالج اور یونیورسٹیز میں پڑھنے والی پروفیشنل کورسز کرنے والی طالبات اس سے جڑ رہی ہیں اور اپنے تعلیم کے مقصد کو پا رہی ہیں۔ میں آخر میں حکومت کی ان مساعی کا ذکر کرنا چاہتی ہوں جو ان مدارس کے لیے کی جا رہی ہیں۔ وقت کے تقاضوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے حکومت ہند نے مدرسے کی اہمیت کو ریکگنائز تو کیا ہے، سروا شکشا ابھیان کے تحت بہت سے مراعات عطا کیے جا رہے ہیں۔ انگریزی، اردو، ریاضی، سائنس اور سوشل اسٹڈیز کے ٹیکسٹ بکس ان کو دیے جاتے ہیں اور ٹرینڈ ٹیچرز فراہم کیے جاتے ہیں، ان کی تنخواہیں دی جاتی ہیں اور دوپہر کے کھانے کا بھی نظم کیا جاتا ہے۔ لیکن اس اسکیم کے نفاذ میں جو جھول ہے اس کا بھی میں اظہار کرنا چاہتی ہوں، اور یہ موقع اس سے بہتر موقع مجھے نہیں مل سکتا۔ مثلاً اس میں دفتریت اور کاغذی کارروائیوں کا ایک طویل سلسلہ لازمی کر دیا گیا ہے، جو ان مدارس کے لیے ایک دشوار کن مرحلہ ہے جو اس اسکیم سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ مدرسے کی طالبات وہ مدارس جو سروا شکشا ابھیان سے ریکگنائز ہیں، ان کو اسکول کی اسٹوڈنٹس کی طرح بس پاس بنانے کی سہولت نہیں، نصابی کتابیں وقت پر فراہم نہیں کی جاتی، اور جب دی جاتی ہیں تو طالبات کی تعداد کے لحاظ سے بہت کم ہوتی ہیں۔ ٹرینڈ ٹیچرز کو صرف 5000 کا قلیل مشاہرہ دیا جاتا ہے، وہ بھی بار بار یاد دہانی کے بعد سال کے 12 مہینوں میں سے صرف 8-10 مہینوں میں۔ اس پیچیدہ طریقہ کار کی وجہ سے بہت سارے مدارس اس سے دستبردار ہوتے جا رہے ہیں۔ چنانچہ ہم نے RTI کے ذریعے اس کی تفصیلات معلوم کی تو پتہ چلا کہ 90% بجٹ ضائع ہو رہا ہے، جبکہ دوسری طرف دینی مدارس کے انتظامیہ اپنے مدرسوں کو ماڈرنائز کرتے ہوئے اس سے بہتر سہولتیں دے رہے ہیں۔ میں آخر میں وہ تجاویز پیش کرنا چاہتی ہوں جو مدرسہ ایجوکیشن کو اور بہتر بنا سکتا ہے۔ مثلاً
मदरसा एजुकेशन को एक मुकम्मल तरीक़े तालीम की हैसियत से कबूल किया जाना चाहिए। मदरसा और स्कूल के दरमियान जो इम्तियाजी सलूक रवा रखा जाता है उसको ख़त्म किया जाए। रिकमेंडेशंस लाइए। गवर्नमेंट स्कूल्स को जो सहूलतें और मराहत दी जाती हैं वही मराहत वही सहूलतें मदारिस की इंतज़ामिया, मदारिस के टीचर्स और तालिबात को फराहम किए जाएँ। अब भी मदारिस को मशकूक समझा जाता है, इस सूरत हाल को बदलना चाहिए। मैं 1 महीना पहले MHRD की तरफ से दिए गए मदारिस के सर्कुलर का जिक्र करना चाहती हूँ। मदारिस को जो भेजा गया है उसमें वाज़ेह अल्फाज में ये लिखा हुआ है कि आपके पास इंतहा पसंद अनासिर को रोका जाए। हाँ, हो गया, मेरा आखिरी पॉइंट आ रहा है। गवर्नमेंट एजेंसीज़ की इस जहनीत को ख़त्म करने की ज़रूरत है और मदारिस के लिए मंजूरा बजट में भी इजाफा किया जाना चाहिए। और आखिर में मैं मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी और साथ ही दीगर यूनिवर्सिटी से ये बात कहना चाहती हूँ कि मदारिस के निसाब को मंजूर करने का अमल आसान बनाया जाए ताकि मदारिस से फारिग होने वाली तालिबात इन यूनिवर्सिटी से जुड़कर हायर एजुकेशन हासिल करें और अपनी तवानाइयों और अपनी सलाहियतों से मुल्क कौम को फ़ायदा पहुँचा सकें। The newly appointed chairperson of NCW, Mrs. Lalita Kumaramangalam, to this city of pearls, and I'm sure she's going to go back with some real good inputs from here. And I also welcome a very dynamic, a very fascinating activist and a lady and an honorable member of NCW, Shamina Shafiq Sahiba, to again Hyderabad. And in fact, Hyderabad, I think, has a special attraction for her because Hyderabad always brings her every time she thinks of doing something. Anyway, I think let me straight away come to the point because the time is very short. It's only 5 minutes and we'll have to rush. And if we start rushing, then we don't need to talk about mainstreaming. So it is quite unfortunate that we are all gathered here to discuss especially about the mainstreaming of women, because we are living in a democratic country wherein our population is the second largest population in the world. Unfortunately, the Constitution of India under Article 25 to 25, 26, 27, 28, 29 and 30 provides the minorities, the linguistic minorities, the cultural minorities, the equal rights. But in spite of that, even after 67 years of our independence, we are still talking about the backwardness of the minority community, especially the Muslims. It is, I think, the Muslim women are no different than the women of the other communities. So why there is a need to talk about their backwardness and to bring them into the mainstream? It is, I think, the failure of the mechanism, the failure of the system, the failure of the policies which led to this situation. And I think, in fact, because the subject and the topic is such that even if you are giving 2 hours time, we'll not be able to really cover a fraction of this. But let me just straight away get down to the solutions, because I really like the next phrase of this, the way forward. Let us forget about the mainstreaming of the Indian Muslim women. Let us get down to the way forward. And I think the condition in which the Muslim women are living in the country are pathetic, because they are living in the slums, which needs to be rehabilitated. And especially their living conditions need to be improved. And when we are talking about the educational backwardness, there was a study conducted by NCW, and I would like to draw the kind attention of the chairperson and also the honorable member that Muslim women do not go beyond high school, and the percentage is only 2.7%. And when compared to the other sisters from the other communities, when we are talking about the other sister, when we talk about the Hindu community, it's about 11.7. And when we are talking about the Christians, it's about 17%. When we are talking about the Sikhs and the Jains, it's about 30%. Then why it is only 2.7%? So we need to address this. And another thing is, we have to, look at the hygiene. Hygiene is very important. And then the living condition, the educational backwardness always is directly connected with the economic backwardness. And so unless and until we really talk about the employable skills of our
women, because education is, I would say, not what, to do with the degrees. Degrees, in fact, is not very important, but what is important is the employable skill of a woman. So, and Muslim women have got very good talent, they are highly talented, but unfortunately, because their talent is not recognized. And I have been seeing that because Islam has given the equal rights. So, I mean, when we are talking about the mainstreaming of the women here in our country, especially the Muslim women, let us not try to bring Islam into this, because everybody knows the rights what Islam has given to the Muslim women. Islam has given the equal rights. Rather, I would say, Islam has given more rights to Muslim women than the men. So, if we talk about that, then I think it will go into a totally different arena altogether. So, let's talk about it from the perspective of our constitution and from the perspective of our policies. Because the constitution, in fact, provides the Muslim women the equal opportunity. But unfortunately, it is the mechanism, it is the system which has taken them, away from the mainstreaming. So I think I don't want to really surpass my time, because we first need to be disciplined also. Otherwise, we are always blamed and labeled as the most indisciplined community. So that is the reason. With this, I'd like to end my talk, and would like to once again request the Honorable Chairperson to have a little meaningful session next time here in Hyderabad, and then instead of the mainstreaming, let us forget about the mainstreaming, because we are in the mainstream of the country. If we were not in the mainstream of the country, this country would not have become the largest pluralist democratic country in the world today. So I think it is a wrong notion that we are calling the Muslim women as the backward. Muslim women are not backward. Maybe it is the system, it is the conditions which must have led to their backwardness. Thank you so much. जलसा और NCW के चेयरमैन साहिबा अस्सलाम वालेकुम। मुझे बहुत अफसोस हो रहा था जब ये बताया गया कि मुझे बोलने का मौका नहीं दिया जाएगा, क्योंकि मैं सिर्फ 2-3 मिनट के लिए बोलूँगी। और हम लोग देख रहे हैं कि हम लोग बेसिकली, मैं एक NGO रिप्रेजेंटेटिव भी हूँ और ग्रास रूट लेवल पे हम लोग काम करते हैं। तो मेन स्ट्रीमिंग की जब बात आती है तो मैं समझती हूँ कि एजुकेशन एंड इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट, यानी तालीम और मईशत एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, जिसके बिना जो है हमारी तरक्की मुमकिन नहीं हो सकती। और ये दोनों को, जैसे अभी गुलफिशा साहबा ने बताया था कि गरीबी एक बहुत अहम पहलू है। गरीबी तुम कब जाओगी, तो गरीबी जाने के लिए तालीम और फिर स्किल ट्रेनिंग पर भी जैसा फोकस किया गया था, उसके लिए भी जो है सो ये ज़रूरी है। तो इसमें यूथ के लिए, यूथ को ख़ास करके सेकेंडरी एजुकेशन, प्राइमरी एजुकेशन के लिए हम बोल रहे हैं, हमारे पास RT एक्ट है जो कि सिर्फ 6 to 14 तक कवर करता है। जब UN कन्वेंशन के तहत हम कहते हैं कि बच्चा 18 साल तक है, तो फिर ये राइट 18 ईयर्स तक क्यों नहीं जाता? 8वीं जमात के बाद ऐसे कई लड़कियां हैं जो घरों में बैठी हुई हैं। और अभी यहाँ पे एनी हसन ने कहा कि मर्द इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, लेकिन मैं जानती हूँ हम घर घर जाते हैं, वो बाप और भाई हैं जो लड़कियों को पढ़ाई से रोक रहे हैं। खैर वो दूसरे हैं, मसाइल तो बहुत हैं। और मैं You come with me, sir. I will take you to the homes. You come with me. I will challenge you, sir. I will challenge you. You come with me, sir. No, you have to come. I will take you to field, sir. Still, I have many girls in my hand who are stopped by their fathers and brothers. You come to me, I will take you to home. खैर वो छोड़िए, दूसरी बात है, हम एपोस की बात करते हैं, कई स्कीम्स की बात हो रही है, ओपन स्कूल की हम बात करते हैं, ओपन यूनिवर्सिटीज़ की बात करते हैं। ये स्कूल्स पे भी वहाँ पर लड़कियों को फीस देना पड़ता है, 1500 रुपये, और ब्राइब चल रही है। AI सेंटर्स है, वो लोग 4, 5, 10 हज़ार तक चार्ज कर रहे हैं सिर्फ 10th क्लास के एग्जामिनेशन के लिए। हुकूमत जिस तरह से तालीम को फ्री बनाती है, तो ओपन स्कूल के लिए क्यों फीस को लागू किया गया है? ओपन स्कूल के किसी भी स्कीम के लिए माइनॉरिटी के पास करोड़ के फंडिंग्स है, लेकिन ओपन स्कूल के लिए जो है सो न तो सब्सिडी है, न रीएम्बर्समेंट है, न स्कॉलरशिप है। नेशनल वुमेन कमीशन के मैडम से मैं ये दरख्वास्त करूंगी कि वहां पर भी इन सब को फ्री बनाएं, आइदर इसको स्कॉलरशिप में इंक्लूड करें, या फिर सब्सिडी दें, या फिर रीएम्बर्समेंट दें। हमने स्लम्स में 1000 बच्चों को आइडेंटिफाई किया है जो सिर्फ
अनऑर्गेनाइज सेक्टर के बच्चे हैं। जब हम उनको ओपन स्कूल से लिंक करना चाहते हैं तो उनके पास वन गो में देने के लिए पैसा नहीं है, रिसोर्स का प्रॉब्लम होता है। एक तरफ तो बोलते हैं कि पढ़ाई करो, पढ़ाई को आम करो, और जब हम रिसोर्स मोबिलाइजेशन के लिए जाते हैं तो कोई एक बच्चे को स्पॉन्सर करने के लिए भी तैयार नहीं होता है। इसके बावजूद हमने रिसोर्सेस मोबिलाइज किए हैं। पॉलिटिकल पार्टीज के पास इंटरेस्ट नहीं है, वो कहते हैं कि बरखी पानी के लिए तो बिल है बट पढ़ाई के लिए हमारे पास कोई पैसा नहीं है, तो फिर कैसे तरक्की होगी? क्यों एमएलए एमपीज को पढ़ाई के लिए भी उनके एरिया के लड़कियों को आगे बढ़ाने के लिए पैसा नहीं दिया जाता? सिर्फ अपने नाम का बैग के ऊपर इश्तिहार छपा के बैग देने से जो है पढ़ाई आम नहीं हो जाती। तो और हमारे पुराने शहर में वुमेन्स कॉलेजेस, वुमेन स्कूल्स की बहुत कमी है। ईव टीजिंग इतना आम है कि हाई स्कूल में लड़कों की छेड़खानी की वजह से, रस्तों पे छेड़खानी की वजह से लोग लड़कियों को भेजने के लिए डरते हैं। हुसैनी आलम एक कॉलेज है जहां पर लड़कियां पढ़ने के लिए जा सकती हैं। हम उन्हें लेके जाते हैं, कहते हैं कि एडमिशन क्लोज, भर गया है, कितनों को हम लेंगे। दरीचे बवाहिर किशन बाग में एक ऐसा स्कूल है जहां बच्चियों को लेके जाते हैं, बोलते हमारे पास ही क्यों लेके जाते हो, दूसरी जगह लेके जाओ। उनका घर करीब है तो पढ़ने के लिए भी लड़कियां बिल्कुल तैयार हैं, उनके पास पोटेंशियल है, लेकिन कहाँ है गर्ल्स हाई स्कूल, कहाँ है गर्ल्स कॉलेजेस, कहाँ है ट्रांसपोर्टेशन? आरटीआई में ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, कहाँ है? क्यों नहीं हुकूमत वुमेन्स के लिए स्पेशल बसेस निकाल सकती है? और दूसरे इकोनॉमिकल एम्पावरमेंट के लिए अगर आप स्किल ट्रेनिंग की बात करते हैं, स्किल ट्रेनिंग एंड सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग ये बहुत ज़रूरी है। आज जो प्रोडक्ट हमारे स्कूल से निकल रहा है उनके पास, जैसे अभी किसी ने बताया था, कोई मैडम ने बताया था कि सिर्फ एक पेपर लेके निकल रहे हैं। उनके पास न तो कॉन्फिडेंस है, न इंटरव्यू फेस करने की ताकत है। इंटरव्यू फेस करने के लिए भेजिए, इवन टेक्नोलॉजी की बात हो रही थी, हम भी कंप्यूटर के सेंटर्स चलाते हैं, वही खवातीन को मेन स्ट्रीम कंप्यूटर सीखने के बाद भी इवन सिर्फ स्पीड के लिए उनकी यहाँ पे हमारे सेंटर में 90 होती है, इंटरव्यू